School hem dam atovar lo lahenlo, me hinu ta. School hem dam atovar jo, jo, jo. Jo habit jo, jo. Kepacho bai pu tahai lo, lasi itum la hall amar jo mang jo, habit jo. Lut pon chok jo. Jo, tovar ave. Konat lo? Lut chok. Eh, kore, lahelo ma tovar ho. Lahelo ma high school tovar ma ho. Lalo, lalo. Ai, kumari. Jo. Jo, vangtha, jo. Jo. Lang lo. Jo. High school tovar lo. Development. Langtha. Parivartan lo. Dei, parivartan lo dei, Karbi Anglong. Richard. Langtha. Jo, lahelo jo. Lahelo jo. Jo. Jo habit jo. Morim sang lo. Jo. Ining chikno thujin alo jo non. To nangli putha la. Ke Duarbagori constituency along lo. Richard Tokbi homosti lo. Lasi nelitum theklonglo, nangtum Duarbagori arat tame lang-on. Development, development ni ta lahelo. Nelitum non along along APHLC atum non lapu dambomlo, non Diplomukh LP school along nelitum dampo, hadak lam dampo, koson school ma mo nangtum thek-inglongpo. Lasi nelitum APHLC team pen langponbomlo, lasi neli lam thek-ingponkoklo, kardom. Acha, nangli men chethan ma lo ho? Oh, Babu Ronghang. Oh, nangli dak ke dak la Bamon Ronghang rong asor lo kadi? Kali, Bamon Bey asor. Oh, Bamon Bey asor di. Te nangli ladak ke kedo ke ardi dingpiklo ma nangli? 10-12 bosor dak soselo. Nangli dak do he. Ante laso abi arong ke nanglitum dak kachoboche ke ha nangliphu nangliphi adin pen ma lo? Laso adin pen laso. School laso ateng ma. School laso ateng ma lo? Ateng ma lo. Ante laso school komantu malom si kangpu ne lo ho? Laso kangpu abang neli ta ke laso abang ani kebi ta thepo hala rong asa. Manta mo. Laso ya, harus si kawan laso. Oh, oh, oh. Anu na kan don thek ta. Kalang ma. Ante nanglitum alom a-osomar atum ke bihek thek mu ma dong konat tong kapurhi lo ne lo ho? Lapu jahat halo. Rong abang ke ave, mane padun longledetlo di? Rong abang ke non aklim angphat rong abang ke, itum ta rong pu abang tangte lang mati, kedun ta kedun lo. Oh. Lasi, non ta school osomar do-un ta ke mo-et lo. Mo-et lo di? Ante laso kapangramso ke kadokave ta nanglitum ke theklong ke di? Oh, thek. La kepangramso ke ardi ding-ik olo ma lo? Ardi ding-olo, na, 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 na. Nangli matha te ningkan ko-an bak do pu ne? Ningkan sokpon ni dopo. An bak dopo di. Dopo. Ante la Richard Tokbi ke non MAC kehai ke phurun hini lo mati di. Lasi alangli kehai cheng ke, ke ADF pen haidet pen aphi alangli dak nangchihumri ma lo? Humri re. Humri re pin lang di. Humri re la. Ante non aphi dak alangli nanghumri ma? Humri re. Humri re pin lang di. Hala chairman atum kethe anta nanghumri re. Chairman atum kethe anta nanghumri re di. Oh, oh. Chori lo den de ho hangsong. Babu Ronghang alang. Kadokave Duarbagori arat aphan kepaklang le pulo lake party alam ave, athema lake det khei longri kachingthur nang alam. Ladak ke APHLC BJP pu alam ave. Adim amare lang halake han an ketun adim ahem lo. Teo aphi ta nanglitum theklongpo ke jo. Pu amatsi ingramsu lo, amastor ta vangvelo. A-student ta morui si alangtum ke pronjin pronjin si ha kaprek kaprek abang hem si pedodun nangkok asonsi mandelo. Pen laso school abang ke ardi ding-ik olo. Pen kapachobai pote lang o. Sangkur Karbi Anglong arat atum si lang-ik tha jo. A-school amatsi avedetlo jo. A-school amatsi virkoklo jo. A-field ta avelo, a-boundary ta avelo jo. Anung abang ke habit lo jo, boundary wall ta avelo. Kaipho bhari bhari jo. Kaipho bhari bhari. Jo, kaipho bhari lo jo. Lapen laso aphuthak abang ke osomar punjin punjon kedun nangkok lapen ke laso school lapuson kedun nangkok pon ilitum ningduk pen sodak pen pinrem lo. Long High School, pi pu nangtheklongledet ma latum. Amek tong avedet ma. Kohora PS under lo. Lasi chitherak nangji, alangli education EM kikhi ke, alangli tan ong te, arpu pen ta chome. Kopi pulo pute nelitum pini pachobai kali nelitum APHLC team pen ladak Duarbagori CC committee hoi pen nelitum dak nanghumrilo, a-school ahem tong kangtui ma, ma hala bap kekhai tong kangtui ma. Lake nelitum pachore alam kalilo ladak ke klardak pen nanglitum la video, camera, sob mari lap tame, lasi lason MAC pute alangli arpu pen kecho ta aron dolo. Lasi nelitum ipu kangtung abang ke lalo, alangli la quality education pu alam abang ke keningje abang ke alangli angho pen pabar bidet tame lo pusi nelitum APHLC Duarbagori a-team pen kejongdun kangtung. Athema lason thakthak a-school jongsi kebi ratji pute ba kelangledetji pute Karbi Anglong along ketoklang ahin ke mo mo ta paphrang thekthe. Alanglitum thandak be apoisa kekrot tap abang ke alanglitum do, sitame pini Karbi Anglong keduk kelak a-osomar atum kepacharli amo kepachingthur ponji aphan abangke alanglitum amang ta heman me. Angho pensi ningje chot, alam si ningje chot. Sitame aning arlo pen kematha, ba alanglitum aphu tarlok pen kematha alam le alanglitum keningje nangji. Alanglitum jongsi la-an a-knowledge kedo pute, laso school ason ke pin tumi tumi dik chot kalilo. Ningkan 15 ne dolo pusi pulo dak amastor ta ave, lapen ke student ta ave. Ante Karbi Anglong along ko-an lone primary teacher appointment dolo? Kopi apotsi pini arni ladak inut bak teacher ta nangtoi thekthedet? Alangli lake Duarbagori arat aphan kepalu. Lasi Duarbagori arat aphan ta neli kachiningri kangtung abangke lalo, lason thakthak a-EM pute ilitum kechopahai do, ba rat atum kepahai atum ta lake chitherak nangji. Lasi mo mo sitame lason education EM, ba lason MAC, lason arat chari asong atum aphan abangke, ilitum abangke rong kevang sitame tan ong te kechak chedet nangji pusi neli ahin pen jongdun. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat matha pame nangji, kali li pute mo kevangjilang abangke, ladak Bamon Bey school asonsi mo ke, ho la thoi jo school anta manlapji pusi nelitum APHLC pen jongdun. Nelitum a-school kelang dam pensi, non nangkechiruilo, jo, non nelitum abangke tovar, nanglitum nanglangdun non, habit ajong se jo. Tan ong te, mane chiti, ingpha, lapen ke tan ong te tiki, na, bong phrui sitame, ilitum ke school kevang apor abangke heloving lo, sitame ladak school ahem. Alo ilitum achar pen nangkelang sitame phere thume set anjo. Lasi ilitum chematha nangji Karbi Anglong arat atum, mate Duarbagori arat atum an sitame. La abangke ilitum jongjong APHLC pensi klemchot nangji pu kali. Lake Karbi Anglong arat atum kethe keding CM, EM, MP, MLA atum anta chitherak nangji. Lasi nelitum kachiningri abangke, nanglitum sodak pen laso school pen, laso school aphan, non amat nanglitum mastor nangketoiji aphan, lapen laso school aphan non amat osomar sitame kepacharliji aphan, nanglitum avarsai pitha pusi, nelitum Duarbagori APHLC ahin pen nangchiningrilo. Kardom. Adehek to napulo. Sosi rong asor tovar chepan pe de lapu. Pan pajoi ra ningkan ningkan kepan re pulo kepan thekpo. Nelitum aningkan vang achupan lo he. Pining pan pe de lo bahari aram lo. Kepu he panpo. Pan pajoi ra sar ta ave thang ta ave. Osomar ke nahok bop lo. Nelitum kepan ra thekthelo ningkan ningkan ma ke. Lasi isi alam abang labangke party pu alam kailo. BJP aphan kedin kasorsar pu alam kailo. APHLC anong chepatheji pu aphan a publicity stunt kailo. Emek renglo theklonglo lake. Athema lake isi akhei chingthurji pulote armu ke-ongre pen tong kachingthurji kali. Akenangsot abangke lake education henlo. Lapu athema kevangji o kimi atum jongsi kacharli anat katikuk dokok pulote labangso akhei amuluk dopik sitame amuluk donak si mandetpo. Ron kedamji aphan abangke asepahi dopiklo. Sitame arisim ave pute chonghoipo. Aron remdamdetpo. Lapuson thaksi neli Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum aphan lapen Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan alangphan kachiningri lapu henlo. Okol nam parivarton chot kali, ahokpet aparivarton ta nangji. Okol nam pis chot kali, ahokpet ning kangsam do nangji. Lapen ke ahokpet parivarton a-development chot kali, development dovek nangji. Lasi pini sonson lapuson ketheklong abang lake ning dukpik alam lo, athema dak along ningkan 7-nerkep a-osomar anta longle an ketunsi chihung ronglo pusi mo pamu Ronghang asangho neliphan nangthanlo. Labang ning duk alam lo. Lasi parivarton alam ningje chot kechokchelo. Ahokpet aparivarton keklem aphan nanglitum bor-itha. Anode Doctor Tuliram Ronghang alangli doctorate degree kachodengdun sitame alangli a-value dopo pusi neli puji. Kardom.